ʻOia, hoa here mā, māuruuru, e māuruuru ai tō tātou fārereiraʻa i te taharaʻa mahana nei i roto i teie nei faʻanahoraʻa Hana Veo, tē mātauhia ai ʻoutou i te mau ahiahi monirē atoʻa, mai te faʻarahi atu nei tātou, tā tātou tumu parau e tuatāpapa mai i te taharaʻa mahana nei, parau mau teie ia, taʻuroa rahi o te mau hōhoʻa nō Oteania, e haʻamata hanahanahia e te pata i roto i tā tātou nei fare Tauhiti Nui. I te hopeʻa hepetoma iho nei, te tahi mau hōhoʻa potopoto i te mahana matara i tā tātou mau piha haʻapiʻiraʻa, tā tātou mau piahi nō Tahiti e noʻo Moʻorea. E ananahi e ō atu ai te tōmite hiʻopoʻa i roto i te hiʻopoʻaraʻa i te mau hōhoʻa. 13 rahiraʻa i roto i te tuhaʻa o te mau hōhoʻa e hiʻopoʻahia. E 15 i te tuhaʻa, ʻaita tei roto i te hiʻopoʻaraʻa, terā rā, e nehenehe tā te feiā mātaʻitaʻi e hōroʻa atoʻa i tō rātou manaʻo i niʻa i teie mau hōhoʻa ʻo tei tāvirihia, ʻo tei tāpeʻahia mai. Faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, i teie matahiti i haerehia mai nei ia tātou, i te matahiti i maʻiri aʻe nei, taiʻohia hau i te 100 e tiʻahapa rahiraʻa mau hōhoʻa ʻo tei hiʻopoʻahia e te tōmite, nā rātou e faʻanaho ra i te parau nō te hiʻopoʻaraʻa i te reira, hou ʻa tāpeʻa mai ai te mau hōhoʻa e tītauhia e faʻatataʻu. Nō te tuatāpapa i tā tātou tumu parau i te taharaʻa mahana nei, tē ʻoaʻoa nei au e fāriʻi i tāʻu mau manihini, nā mua roa e fāriʻi vau ia Jeanne Fanariotis, Jeanne, ʻia ora na. ʻIa ora na, Belinda. Pāpaʻi veʻa ʻoe, mātau maitaʻihia, terā rā i roto i teie nei faʻanahoraʻa nō te taʻuroa FIFO, nā ʻoe e pāpaʻi i te ʻāʻamu nō te hōhoʻa Māʻohi Nui, Terre de Marchandises, hōhoʻa tei ō roto i teie nei taʻuroa, terā rā, ʻaita tō roto i te hiʻopoʻaraʻa rauʻa, e te tahi mau manihini haʻapāpū maitaʻi atu ai e aha tō ʻoe tiʻaraʻa. Pihaʻi atu ia ʻoe, Ruti Make, Ruti, ʻia ora na. E, ʻia ora na. Māuruuru te ʻāmuiraʻa mai, e tumu ia ʻoe e tā mai ai i te ahiahi nei, nō teie atoʻa hōhoʻa, tē pāpaʻihia te ʻāʻamu e Jeanne Fanariotis, pihaʻi atu ia ʻoe, Joinville Pomare, mātau atoʻahia, Joinville, ʻia ora na. E, ʻia ora na, Belinda. ʻĀrauʻa tātou e pāpū atoʻa atu i tō ʻoe tiʻaraʻa i roto i te parau o teie nei hōhoʻa. Te tahi ʻāpae, Manuariʻi Bonfin, Manuariʻi, ʻia ora na. ʻIa ora na. Maitaʻi ʻoe? E, mea maitaʻi roa vau. ʻAita e taparuru ra. ʻĀrauʻa, ʻo ʻoe, tā ʻoe tuhaʻa, te tāviriraʻa i te hōhoʻa, te tāmaumauraʻa i te hōhoʻa, hōʻē atoʻa hōhoʻa tā ʻoe i roto i te faʻanahoraʻa o te taʻuroa FIFO nō teie matahiti, ʻori, tei patahia i te hopeʻa hepetoma nei, tā ʻoe e haʻapāpū mai ia tātou, e aha te tumu ʻoe i haʻafaufaʻa mai ai i te tumu parau, e pihaʻi mai ia ʻoe, Tauariʻi Lee, raʻatira mono pāpaʻi veʻa i roto i tā tātou nei pū haʻapurororaʻa i te matahiti, tei roto atoʻa ʻoe i te tōmite hiʻopoʻa o teie nei taʻuroa FIFO. ʻIa ora na, Belinda. ʻIa ora na, māuruuru maitaʻi tātou e faʻaroʻo mai ra i Pōrīnetia Tahi, tē faʻahaʻamanaʻo atoʻahia atu ra tātou, mai te peu tē vai ra te tahi manaʻo nō ʻoutou, faʻanavaʻi ānei, ʻaore rā mau uiraʻa, e fāriʻihia te reira i tā tātou nūmera te 40 86 16 00. Nō reira, nō te ʻiritiraʻa i tā tātou nei mātuturaʻa parau, te tahi hōhoʻa tei matara mai, te parau nō te haʻafaufaʻaraʻa, ʻaore rā nō te hiʻoraʻa i te fifi fenua, tā ʻoutou ia, Jeanne Fanariotis, i tāpeʻa mai nō teie nei taʻuroa. Te uiraʻa mātāmua, e aha tō ʻoutou manaʻo inaha ʻia hiʻohia 100 e tiʻahapa rahiraʻa mau hōhoʻa, i tuʻuhia, i tāpaʻohia, ʻua matara mai tā ʻoutou hōhoʻa, ʻaita paha tō roto terā tuhaʻa e hiʻopoʻahia e te tōmite hiʻopoʻa, terā rā, e pata atoʻahia. E aha tō ʻoutou huru terā taime faʻaroʻoraʻa ʻoutou ē, ei, tāpeʻa atoʻahia mai tā ʻoutou hōhoʻa? E mea, e nehenehe e parau e ʻoaʻoa rahi, nō te mea e parau faufaʻa teie nō te nūnaʻa, nō te mea te ʻohipa fenua, e parau fifi teie. Alors, hou tātou ʻa haʻamata ai, ʻia hou tātou e ʻinoʻino noa atu, e maumau riʻi ʻAita e fifi, reo, nehenehe tātou e, voilà, e tuatāpapa maitaʻi mātou. ʻOaʻoa rahi, nō te mea, ʻaita mātou e rave te, ʻaita mātou e rave te ʻohipa nō te tuʻu i roto i te FIFO. Tā mātou fā, ʻia tuatāpapahia teie parau, parce que, nō te mea e parau fifi mau, e parau hepohepo nō te mea, ʻua fārerei mātou te tahi mau pū, mea, pū ʻohipa. Pū ʻohipa, te taʻata, te feiā, ʻo tei roʻo i te fifi, nō te mea te mau ʻōpū fētiʻi. Te ʻōpū fētiʻi hoʻi rā, e te mau tāʻatiraʻa. Nō te mea, i roto rātou manaʻo, te tāfifi ra rātou? Noa, hou te tāfifiraʻa, ʻua mau te parau. ʻAita te parau haere faʻahou. ʻAita te manaʻo e haere faʻahou, nō te mea ʻua ʻinoʻino roa te feiā, i roto pū i teie mau feiā. Terā te fā o tā mātou hinaʻaro, ʻia hau, ʻia ʻāfaʻi te tahi mau tātararaʻa, tātararaʻa, manaʻo hoʻi ia, mea, ʻEiaha paʻi tātou e ʻāfifi faʻahou. Terā te fā. ʻOhipa fenua. Te hōhoʻa, ʻa tahi rā ʻoia tuʻuhia atu ai, ʻaore rā, nō te mea e rave rahi mau hōhoʻa, tīaʻi e piti, e toru aʻe matahiti, e reira e matara mai ai, e ō mai ai i roto. Nō ʻoutou, nō teie ra hoʻi ʻoutou te tuʻuraʻa atu i te hōhoʻa ō roa, i roto i te taʻu roa? E tōʻu manaʻo, e tumu parau terā e faufaʻa nō teie fenua, nō tōʻu manaʻo, e hinaʻaro paha te tōmite ʻia parauhia terā parau i mua i te nūnaʻa, nō te tātara te fifi. I tōʻu manaʻo, nō te mau feiā, nō te feiā te hinaʻaro e ō i roto terā fifo, ʻeiaha ʻoutou, ʻeita ia paʻi ʻoutou e tāpeʻahia mai te hōhoʻa i teie haereraʻa. E surtout, ʻeiaha paʻi ʻoutou e faʻaʻinoʻino ia mātou, nō te mea e ʻua ō paʻi mātou, ʻa tahi nei hoʻi mātou e ō i roto, ʻeiaha paʻi ia e faʻaʻinoʻino. Voilà. Tiʻaturi ra tāua te pāpū maitaʻi atoʻa ra teie mau feiā tāviri hōhoʻa nei, ʻaore rā rātou tē faʻaineine. Teie nei hōhoʻa nō te matahiti tauariʻi. Tō roto ʻoe i te tōmite hiʻopoʻa i teie matahiti, ʻaita ā ʻoutou i mātaʻitaʻi atu ra te mau hōhoʻa e ō i roto i te tataʻuraʻa. Terā rā, niʻa i tō ʻoe tiʻaraʻa raʻatira mono pāpaʻi veʻa, te parau o te taʻu roa fifo, tē terā te tahi tuhaʻa, tā Pōrīnetia Tahi e rave ʻāpitipiti ra, e te tāʻatiraʻa fifo. E aha te hiʻoraʻa i teie mahana, tē rahi noa atu ra te mau hōhoʻa, te auraʻa ra, tē vai ra terā ʻanaʻanataeraʻa i teie mahana, terā te tahi tahua, ʻia ʻitehia mai te parau o te feiā tāviri hōhoʻa, nō ʻŌteania? ʻOia, Belinda, i te matahiti ʻa haʻamauhia ai teie nei tataʻuraʻa, 40 tiʻahapa noa mau hōhoʻa i tuʻuhia mai i mua i te aro o te tōmite, e i teie mahana ʻua rauʻa-roa-hia 150 rahiraʻa mau hōhoʻa, ʻo tei māʻitihia, ʻo tei hiʻopoʻahia, tāpeʻahia mai 13 hōhoʻa i roto i te tataʻuraʻa, 15 hōhoʻa rāpae i te tataʻuraʻa, e haʻapurorohia ra i te fare Tauhiti Nui. Nā te mau nūmera e haʻapāpū mai tātou, i teie mahana ʻua tuʻi te roʻo o teie nei taʻurua fifo, e tano tātou te nūnaʻa māʻohi e pārahi ra i te fenua Tahiti e haʻapeu nō te mea, i te tau ʻa haʻamau ai ʻo Wallace Cotra, e tae noa atu te faʻatere hau Heremoana Maamaatuaiahutapu i teie nei taʻurua, ʻua hiʻo ātea rāua i te huru o tō tātou nei nūnaʻa i roto i teie nei moana e ʻāua faʻati nei ia tātou. I taua tau ra, ʻua hinaʻaro rāua e vāvāhi terā mau patu nō te mea, ʻua tāʻotiʻahia te fenua Pōrīnetia, te fenua Mikronetia, Māretia, ʻAuteraria. E i teie mahana, nā roto i te rāveʻa nō te fifo, ʻaita faʻahou terā mau patu, nō te mea te fifi e ʻitehia ra i terā mau pae fenua, tō tātou atoʻa ia fifi i teie mahana. Tō rātou oraraʻa, tō tātou atoʻa ia oraraʻa. Terā te vāhi faufaʻa nō teie nei heiva nō te mau hōhoʻa nō ʻŌteania. Ruti Make, i roto i teie hōhoʻa, fifi fenua, fifi atoʻa tē vai nei ā te tahi mau hōhoʻa i roto i tā tātou nei taʻurua, mai te ʻitehia ra i te fenua Papouasie-Nouvelle-Guinée, te fenua ʻAuteraria, te mau taʻata tumu e patuhia ra i rāpae i tō rātou fenua, ʻoutou, tō roto atoʻa ʻoutou teie hōhoʻa. Mea nāhea ia ʻōrua Joinville te ōraʻa mai i roto i teie hōhoʻa, e te tahi terā tautoʻoraʻa nā ʻōrua atoʻa te fifi fenua? E hinaʻaro nei vau haʻamāuruuru ia Benoît, te haereraʻa mai e fārerei ia mātou, iāʻu iho nei, tāʻu hinaʻaro nei e haʻamāuruuru ia Benoît nō teie fārereiraʻa, e nō te anianiraʻa mai e tē vai ra ānei mau manaʻo tāʻu nehenehe e hōroʻa, ʻia pata ʻōna i roto i tāna hōhoʻa. Hōhoʻa. Nā ʻō ra atu ā, e faʻatiʻa mai nei ʻōna te poʻo paʻi o te, nāhea parau teie, nō teie hōhoʻa, e parau paʻi ʻōna terre de marchandise. Nā ʻō ra atu, riro ia tō tātou fenua i te hoʻohia. Te tāpiʻi hoʻohia. Nā ʻō ra atu, ʻaita, tē hinaʻaro nei vau e parau tōʻu manaʻo. Te auraʻa ra, tē vai ra tā ʻoe poroʻiraʻa hinaʻaro e matara mai i roto i tā rātou mau parau? E, nō te mea iāʻu nei, ʻua ʻite pauroa taʻata e tē ʻaro nei vau nō te pāruru o te fenua ʻo Rapa, ā? ʻIa vaiiho ā ʻo Rapa, tāʻatoʻaraʻa ʻo Rapa, te moana, te reva, pauroa, te mau ʻī atoʻa, nō te nūnaʻa tumu ʻo Rapa, mātou te huaʻai tamariʻi. Ā? E tē mono nei teie mau tupuna. E terā tāʻu hinaʻaro nei haʻapāpū maitaʻi. E nō te mea terā ʻaroraʻa, haʻamataraʻa o teie ʻaroraʻa, e mea fifi haere e haʻamāramarama te hōʻē nūnaʻa e ʻaita i haʻamāramaramahia. E mataʻu rātou, e manaʻo rātou ē, e mau rātou te fare ʻauri, ā, nā ʻō ra atu tō mātou ē, ʻaita, rave tātou te mau ʻohipa maitaʻi, tārima, haere tātou haʻamana, faʻaʻite ia rātou, ʻeiaha tātou rave te ʻohipa ʻino, ʻaore rā te ʻohipa piʻo. Haere tātou i mua ia rātou, nō te mea tē vai ra te hōʻē ture o te ao nei, tē haʻapāpū nei, e tē pāruru nei ia tātou, ʻo tātou hoʻi, te Fatu. I rapa, e tē vai ra tā ʻoutou tōmite toʻohitu. Tē vai ra. ʻAita e tiʻaturi faʻahou ra i niʻa i teie tōmite? E terā toʻohitu tā mātou, nā teie tāʻatiraʻa tā mātou i haʻamana pāpū. ʻUa haʻamauhia mai na. E tō teie metua paʻari tō mātou ʻo Lionel Watanabe. Haʻamau mai nei ʻōna, tei roto rā te fare ʻoire. Mai te huru ʻua riro paʻi teie toʻohitu nā te fare ʻoire. ʻAita, haru mai nei vau nā roto i te tuʻurimaraʻa pauroa tō mātou, e haru mai tō mātou toʻohitu nō mātou. ʻEiaha nō te fare ʻoire. E ʻere teie toʻohitu nō te fare ʻoire. E toʻohitu teie nō te nūnaʻa rapa. E ʻua patu mātou, e haʻapāpū mātou roto i teie ʻapi parau ē, nāna e hiʻopoʻa te mau fifi fenua tā mātou nō te mea tē vai atoʻa te mau ʻumeʻumeraʻa, te mau ʻōtiʻa e hatu, e haʻavā mātou, tā mātou iho mau parau fenua. ʻEiaha e hōpoi mai i ʻō nei, i roto i te haʻavāraʻa. ʻAita, e tō mātou hinaʻaro. Nā ʻoutou e faʻanaho i te reira. Nō mātou tō mātou fenua, tāʻu haʻapāpū maitaʻi ra, nō te mea pauroa tō Patifita mau taʻata mai te Māori, te Hawaii. E pauroa, ʻaita rātou fatu faʻahou tō rātou fenua, mai te huru paʻi ia e faʻatāniuniuhia rātou te fenua, te tāniuniuraʻa ʻoe, te pau-atoʻa-raʻa ʻoe. Pauraʻa ia ʻoe, tuʻuhia atu ra tō ʻoe fenua i roto i teie ʻāfata a te hau. E mai te peu e fifi moni tā ʻoe, e haruhia tō ʻoe fenua nō te haʻapeʻeraʻa teie tārahu tā ʻoe. Te ʻohipa ia i tupu i ʻō nei Tahiti nei. Te haereraʻa te mau taʻata e tōmite e hatu, e piri paʻi rātou tō rātou fenua. Terā ia, haereraʻa mai ʻo Benoît e fārerei iāʻu, ʻite atu ra vau teie ʻohipa, teie hōhoʻa mea faufaʻa roa nō tō tātou nūnaʻa. Tō tātou nūnaʻa, tauariʻi, i roto i teie taurua, ʻua rau te mau tumu parau, tē haʻafaufaʻahia ra te parau te pārururaʻa i te nātura, te mau fifi fenua, te fifi tōtaiete, te parau o te ea nei, teie faʻanahoraʻa, nā terā mau tumu parau e nehenehe e faʻaara i te nūnaʻa o Oteania, te huru o te fifi i roto i terā e terā tuhaʻa. Parau pāpū roa te reira, nō te mea te parau ra ʻua ʻīnaʻu nei, te fifi e orahia ra i ō rātou, te fifi atoʻa e orahia ra i ō tātou. Te manaʻo mātāmua i haʻamauhia e te FIFO, ʻoia hoʻi, te tiʻaraʻa te hōʻē nūnaʻa nō te faʻaʻiteraʻa i tōna parau. Tāna faufaʻa, tōna peu tumu, te mau mea e tāmino ra i roto i tōna feruriraʻa, te mau mea e haʻapeʻapeʻa ra iāna, te mau uiuiraʻa, pae ānei nō te filotofo, e aha te ananahi ra o te huaʻai tamariʻi. Terā te mau tumu, e te mau tumu parau, e heheuhia ra i roto i te parau nō te FIFO. I teie matahiti, faʻatiʻahia te parau nō te pohe. I roto i te hiʻoraʻa te hōʻē nūnaʻa, te parau nō te tatau, te tatauraʻa i te ʻutu o te hōʻē vahine i te fenua Aotearoa. Te parau atoʻa hoʻi nō te tamaʻi, te taparahihia ra te taʻata i te fenua Papua New Guinea, nō te aha. Te parau atoʻa hoʻi nō te hāmani ʻinoraʻa i te mau vahine, taparahihia ra i te fenua Taratoni. Te mea e tupu ra i Taratoni, tē tupu atoʻa ra i ō tātou. Nō reira tē parauhia ra te FIFO, ʻo te vāhi fārereiraʻa ia, nō te mau tumu parau e orahia ra i Oteania, nō te mea tē faʻahiti ra te faʻatere hau i teie nei pae poʻipoʻi, ʻua riro nō tātou mai te tahi tōpata ʻōfaʻi, i niʻa iho i te moana nui a Hiva. I teie mahana, tē tiʻatiʻa mai ra teie nei mau nūnaʻa, nō te faʻaʻiteraʻa ē, tē vai atoʻa ra mātou, e ʻohipa tā mātou hinaʻaro ra, e parau i tō te ao nei. I terā mau hau rarahi, e faʻatere ra i te ao nei. Piʻi atu ia ʻoe ʻo Manuariʻi Bonfin, Manuariʻi, māuruuru maitaʻi i tō ʻoe fāriʻiraʻa i tae mai, e tumu mātou i tītau atoʻa ia ʻoe ʻāmui mai i roto i te faʻanahoraʻa nā tātou, ʻo ʻoe taʻata tāviri hōhoʻa, tāmaumau hōhoʻa, ʻua tui tō ʻoe parau i teie mahana i niʻa i te tuhaʻa ʻohipa tā ʻoe e rave ra. Te hopeʻa hepetoma iho nei, te tahi hōhoʻa ʻo tā ʻoe tāviri, haʻafaufaʻa ra i te parau nō te hīroʻa tumu, tē ʻori iho ā ra. Te uiraʻa mātāmua, mea nāhea terā manaʻo tē ora mai ia ʻoe, haʻafaufaʻa i teie tumu parau, e mā te parau tātou, te tahi pōtiʻi, tē roʻohia nei te tahi maʻi ānei, ʻaore rā ʻaita e faʻaroʻo, mea nāhea te manaʻoraʻa e faʻahaere mai terā tumu parau? ʻO ʻori ia te iʻoa, ʻua hinaʻaro vau e faʻaʻite ē, te nehenehe o tō mātou hīroʻa tumu, tē ʻori ia, ʻaita tāʻu e metua vahine, e pēpē roa vau, tōʻu metua vahine e pohehia, tōʻu pāpā e faʻaʻite iāʻu, tōʻu māmā e vahine hīmene, Vahine ʻori atoʻa. E vahine ʻori atoʻa, e hinaʻaro vau e tāviri i te hōʻē hōhoʻa i niʻa i te ʻori, e tōʻu tuaʻana, e ʻāpiti turi ia ʻōna, e tāmau, Mea nā reira ʻoe te ʻāmuiraʻa mai te parau, te hōʻē tamahine nō te haʻafaufaʻa i te ʻori, ʻua ʻitehia te huru o te faʻanahoraʻa, e hia mau roaraʻa te tāviriraʻahia e ʻoutou i teie hōhoʻa? 15 minuti. 15 minuti. Ā, te roaraʻa o te hōhoʻa. E te taime ʻoutou i... Hōʻē hepetoma. Hōʻē hepetoma noa. Te tāviriraʻa e te tāmauraʻa. ʻUa nohonoho, nā vai i pāpaʻi i te tumu parau, nā ʻoe hoʻi i pāpaʻi? ʻIa ʻitehia te taʻata i te pō mahana maʻa ra, tē vai ra terā manaʻonaʻoraʻa, terā e piti tuhaʻa, teie pōtiʻi, te fifi i te pae o te tariʻa, ʻaita e faʻaroʻo maitaʻi, e terā tūtavaraʻa nōna, ʻia ʻite ʻōna i tōna hiroʻa tumu, te auraʻa ra, te poroʻi rahi tā ʻoe hinaʻaro ra e hōroʻa i teie mahana, te haʻafaufaʻaraʻa i tā tātou hiroʻa tumu. E, tē hinaʻaro vau e ʻōpere i roto i te taurua Orofifo, tā mātou ʻāʻai, e tā mātou hiroʻa tumu, e ʻua haʻapiʻi vau i te tāviriraʻa, i te... E rave rahi matahiti teie nei ʻoe i roto, ā? E hinaʻaro vau i teie nei e faʻaʻite e aha tāʻu e haʻapiʻi i niʻa i tāʻu hiroʻa tumu. I teie nei, ʻua ʻite vau, mea faufaʻa roa tā mātou hiroʻa, te ʻori, te reo, te faʻaʻapu. Te auraʻa, tē vai ra te tahi nūnaʻa, feiā ʻāpī paha, tā ʻoe hinaʻaro ra ʻia ʻapo rātou terā poroʻiraʻa tā ʻoe, nā roto i tā ʻoe hōhoʻa. Tō ʻoe manaʻo? Terā te tahi faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe atoʻa te feiā ʻāpī hoʻi ra, ʻaita mau tamāhine, nō te mea tē vai ra hoʻi te ʻanaʻanatae ra, tē vai ra hoʻi te ʻanaʻanatae ra, pēneiaʻe paha ʻaita e māramarama, tē tiʻaturi ra ʻoe nā roto i te hōhoʻa e nehenehe te tahi poroʻiraʻa i te tae atu i roto i tō rātou tariʻa. Te pāpū ra, ʻori, tē pata-atoʻa-hia, e te vāhi faʻahiahia, ʻua matara atoʻa mai ʻoia i roto i te pataraʻa i te roaraʻa o te hepetoma, nō te mea te rahiraʻa o te mau hōhoʻa e patahia ra i te mahana maʻa i te pō, i ʻō noa, ʻua faʻaea. Teie haereraʻa, tē ʻitehia ra, tei roto atoʻa tā ʻoe hōhoʻa i te ʻānaʻiraʻa o te mau hōhoʻa e patahia i te roaraʻa o te hepetoma, tā tātou ia e haʻapoupou atoʻa ra te tōmite a te tāʻatiraʻa Fifo i te faʻanahoraʻa i te reira. ʻO ʻoe, Jeanne, i roto i tā ʻoutou hōhoʻa, nā ʻoe e pāpaʻi te tumu parau. E hinaʻaro atoʻa vau e haʻamāuruuru iā Benoît Tarahu, parce que nāna e haere mai, e niuniu mai iāʻu, e haere mai, e pēneiaʻe e tauturu iāna nō roto i te pāpaʻi, te vāhi pāpaʻi. Haʻamāuruuru vau iāna nō te mea, teie ʻōpuaraʻa, e ʻōpuaraʻa taʻata, e ʻōpuaraʻa nō te haʻafaufaʻa te parau nō te hōʻē nūnaʻa, e te faufaʻa parau o teie mau ʻutuāfare, e hinaʻaro atoʻa vau e haʻamāuruuru iāna, nō te mea, hōʻē matahiti tāua i rave i ʻohipa, i roto i te hōʻē matahiti, ʻua fārerei mātou e rahi taʻata, nō te mea, ʻaita vau manaʻo e ʻohipa e faufaʻa teie, i roto i tōʻu ʻōpuaraʻa pāpaʻi veʻa. E tāʻu hinaʻaro e ʻimi nō te aha te tumu, ʻo vai, ʻo vai, ʻo vai. E ʻia tuʻu anaʻe ʻoe te taʻatoʻaraʻa o teie mau parau, i reira vau i ʻite ai te faufaʻa o teie tumu parau. Nā mua tātou e faʻaroʻo mai iā Joinville, tē vai ra te tahi niuniu nā tātou, te tahi metua tāne, Pōrīnetia Tahi, ʻia ora na. E, ʻia ora na, tō pō i te ahiahi tāpati e. Teie tōʻu manaʻo nā niʻa atu nei. E ani rau ia rātou e ʻite nei tā rātou haere mai, mai ʻō i ʻō mātou e pata te mau hōhoʻa o te oraraʻa o mua. O te mea, te haere mai nei terā, te UNESCO, haʻamau roa atu fafata e teie nei, haere ʻoe nei e terā mau marae, ʻaita paʻi i ʻōpanihia, e au e, te ʻōpanipani ra paʻi rātou, ʻo iro paʻi e, ʻoe ka he mea UNESCO. Mea rahi te mau ʻohipa tahito i ʻō mātou tē vai nei, mau terā ʻōfaʻi, tāmani e paʻi te tipi, terā mau mea te pātia mea maʻa, e te mau ʻāpoʻo maʻa tahito, terā tau tahito, te mau tupuna, e tē vai ra paʻi terā mau mea, e ani rā nā, ʻua tau he tā rātou haere mai nā ʻō i ʻō mātou, i ʻō nei, e te pito tō manaʻo, e ʻa hoʻi tō mai paʻi te hōhoʻa, fifo tō mai nō mātou pata, i paʻi te niʻa e ʻamu tō rātou fenua. Te toru, terā mea, toʻohitu, e hinaʻaro, ʻo au, hinaʻaro terā toʻohitu, ʻia vai mai Pōrīnetia nei. Nō te mea, te fifi o te Pōrīnetia nei nō te fenua, e mea fifi roa. ʻUa ʻite vau terā pire i mea i Rapa Nui, ʻo haere mai hoʻi Rapa Nui i nei, ʻua paraparau mau nō nei toʻohitu. Teie nei ʻua parau mai ana, e nā te hau farāni e faʻatere i nei. E fifi roa paʻi, e mea. Terā tō manaʻo. Tē faʻaroʻohia atu ra, tē vai ra, e pāhonohia atu tā ʻoe mau uiraʻa, pāpā. Ok. Nā reira, māuruuru maitaʻi, tō Nuʻuhiva. Terā uiraʻa mātāmua, Jeanne, ʻaita ānei e nehenehe e haere, e tāviri te tahi hōhoʻa i te mau fifi fārerei-atoʻa-hia ra. Teie hoʻi ra parau te mau marae, tē manaʻohia ra e tuʻu atoʻa i roto i te faʻanahoraʻa a te UNESCO. E aha te pāhonoraʻa mātāmua? E pāpā, tāʻu e nehenehe e parau, tē tītau nei mātou e rave te tahi ʻohipa. I niʻa hoʻi i te tumu parau, e tā mātou e tītau nei, e haere, ʻeiaha noa i Matuita, mea i te fenua, te taʻatoʻaraʻa. O Pōrīnetia. Voilà, tē vai ra terā ʻōpuaraʻa. Ah, oui. Ruti, terā manaʻo e haʻamau atoʻa te tahi tōmite toʻohitu nā rātou, tē ʻitehia ra i Rapa, pēneiaʻe, ʻaita e pāpū mai te mea te vai noa ra i te tuhaʻa pae, terā uiraʻa tā rātou. Nō te mea te haʻamataraʻa mai mātou e paraparau nō teie toʻohitu, haʻamauraʻahia mai, hinaʻaro haʻapāpū maitaʻi. Nā teie tāvana tahito tō mātou, ʻua rave na ʻōna te hōʻē, faʻatiʻa faʻahou mai nei ʻōna te toʻohitu, nō te mea teie toʻohitu, e hitu rātou. E ʻere 12, e ʻere e iva, mai te peu e iva, e toʻoiva ia. Toʻohitu, e hitu taʻata. E haʻamauraʻa mai ʻōna, nō te tāmarūraʻa te mau fifi fenua. Nō te mea i terā ra tau, ʻaita mātou pāpū ra te parau nō tō mātou fenua, nō te mea ʻua moʻe te mau parau pēpa, te mau parau parau, ʻaita paʻi pāpū maitaʻi. Nā ʻō ra ai vau tō mātou, haʻamauraʻa mai mātou tā mātou tāʻatiraʻa, e tāʻatiraʻa nō te iho tumu, droit, association coutumière et familiale, rave atu ra mātou teie faʻanahoraʻa. Nō te haruraʻa tā mātou faufaʻa, nō te mea tē hinaʻaro hoʻopūhia ra e tāniuniu tō mātou fenua. Nā rātou e hau haere i roto i te tāniuniuraʻa, ʻia roaʻa ia mātou te taʻatoʻaraʻa. Haere atu ra mātou, nō te mea, ʻua haere vau nā te ara i te haʻapiʻiraʻa, ʻua haere vau ʻimi te ʻite nā ʻō, terā māramarama tōʻu, hope taʻitaʻi mai nei vau tō mātou fenua. Te uiraʻa, e nehenehe ānei tō Nuʻuhiva mā e fānaʻo i te tahi tōmite? Nehenehe rātou terā rā nō te fānaʻo, terā faʻanahoraʻa, e nūnaʻa tō roto. I roto i tā mātou faʻanahoraʻa, ʻua tuʻurima mai pauroa tō mātou taʻata, e te rahiraʻa, e 2500 taʻata i tuʻurima mai, e tē faʻatiʻa ra rātou tā rātou toʻohitu, e te tiʻaʻau nō te haʻapaʻoraʻa fenua, e te ʻāmui-tahi-raʻa te parau nō te fenua, e ʻere nō, te auraʻa e nehenehe rātou, nā rātou ia e faʻaineine mai te peu tē hinaʻaro rātou Nuʻuhiva mā. Hinaʻaro ʻoe hōʻē tāpū fenua, e ʻite ʻoe e nehenehe e haere parau, e ani e tauatini e mētera tuea, e ani ʻoe tei faʻanahohia nō te tiʻaraʻa tō ʻoe fare, tē vai ra te fenua nō te haereraʻa e faʻaʻapu, te aha atu, te aha atu, pauroa terā tei roto ʻōna te faʻanahoraʻa. Mea, nō te faʻatiʻa tō ʻoe fare, e 450 mētera tuea noa. E nehenehe e patua. Faʻatiʻahia ʻoe tō ʻoe fare. E ʻere rā ʻoe te fatu teie fenua. Parau faʻatiʻa tā ʻoe. E nehenehe ʻoe e ora i tā ʻoe huaʻai tamariʻi i niʻa iho. Te mea e haʻapāpū ra, ʻo Rapa, ʻo Maiʻo, e faʻanahoraʻa taʻa ʻē teie, e ʻere te faʻanahoraʻa mai te taʻatoʻaraʻa. Mea taʻa ʻē tō rātou faʻanahoraʻa. Mea taʻa ʻē i teie mahana, nō te mea, ʻaita te māʻohi, ʻaita ʻōna i haʻamāramaramahia te ʻohipa e nehenehe e roaʻa iāna te rave. E aha te ʻohipa e nehenehe e rave? Nā te hōʻē tiʻa, nā te hōʻē ariʻi, nā te hōʻē, e rave terā faʻanahoraʻa, te haruraʻa nō te taʻatoʻaraʻa te fenua. ʻEiaha nōna, nō te ariʻi, ʻaita e fenua tō te ariʻi, nō te nūnaʻa te fenua. ʻIa nehenehe ʻōna e haere i niʻa iho. Tē faʻarahi mai ra tātou, tē vai ra te tahi niuniu, te tahi metua tāne nō Mahaʻena mai. Pāpā, ʻia ora na. ʻIa ora na. Tē vai ra tō tāua manaʻo, tā tāua uiraʻa. E, mea rahi roa te manaʻo tē taiāhia ra o te poto tō tātou taime, nō reira, potopoto noa atu, ā. E, nā reira. Te manaʻo mātāmua, haʻamāuruuru ra iā ʻoe. Tei faʻatupu i teie fārereiraʻa e te mau toa, nehenehe e parau. te mau tāne, te mau vahine, tei manihinihia e ʻoe, nō te ʻāparau i te parau, nō te ʻāpururaʻa i te mau hōhoʻa nō Oteania nei. Tā tātou e parau noa te FIFO. Te mahana, te mea, ʻia faʻaroʻo atu au te mea, te manaʻo i te parau nō te fifi fenua. E parau mau terā, ʻia au i te manaʻo Rotuma Kea. Mea tano ʻia haʻamāuruuruhia te mau metua tei ʻōpua, e haʻamau i te mau tuʻohitu i roto i te mau motu. Nē? Mai te tāvana tahito nō Rapa, ia Watanabe Lionel, mai tā Rotuma Kea e faʻahiti ra, terā rā, te vāhi fifi noa i te reira tau, ʻua ʻaitau-noa-hia te parau o te fenua, tuʻohitu, e te ʻoire. I te mahana rā, nā roto i te rāveʻa i faʻaʻohipahia e Rotuma Kea, ʻua matara te ʻohipa, e ʻua riro e ʻohipa nā te nūnaʻa nō Rapa. ʻAtaia. Te piti. ʻUa faʻaroʻo tātou, e ʻere te mea maoro roa aʻenei. ʻUa haʻamauhia te tiripuna taʻa ʻē. Nāna e rauti, e tiʻaʻau i te parau nō te mau fenua, i te fenua nei. Te vāhi noa tāʻu e taiā ra, parau mau, ʻua haʻamauhia te tahi piha ʻohipa tiripuna taʻa ʻē, te ture rā nō te faʻanaho i roto i te mau peʻapeʻa fenua, taua ture noa ra iho ā ia, e nē? ʻAita ʻoe e ʻite ra, e aha te vāhi ʻāpī nō te fare ʻāpī, e nē? Nō te mea te ture e arataʻi, taua noa ture e tīvira ra. E ʻere mea maoro roa i te pepe, i niʻa iho rā i te tahi pū haʻapurororaʻa, ʻua faʻaroʻo au i te perepitero Webb Carlson. Tōna manaʻo nō niʻa i te mau fifi i fārereihia e tōna nūnaʻa nō Maʻareva mā. Nō te pepe nei, i mua ra, e fatu te ariʻi, te taʻatoʻaraʻa o te fenua Maʻareva. Nāna e faʻanaho i te ʻōpereraʻa, i te haʻapārahiraʻa ia mea i terā tuhaʻa. Terā rā, e vai noa hoʻi ʻōna, e fatu hōʻē, nāna e rauti, e nehenehe e parau. ʻIa tae mai rā te faʻaroʻo Teretitiano, i reira te haruaraʻahia mai te reira mana, e faʻahoʻi i roto i te mana huru faʻaroʻo i te tahi taime, e tae mai i teie mahana, te vai ra ʻo Maʻareva. E te reira fifi i Maʻareva, e fifi tei ʻōperehia i roto i te taʻatoʻaraʻa o te mona Pātitifā, nē? Te vāhi ʻoaʻoa rā, e riro nei te parau nō te fenua atoʻa, e parau tapu mārō rā i roto i te taurua nō te FIFO. Tā ia, Belinda, māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru pāpā nō teie nei manaʻo tō ʻoe. Fāriu ʻoe i teie nei i niʻa iā ʻoe, Joinville, mea pinepine atoʻa ʻoe te faʻaroʻohia i roto i te parau o te mau fenua, ʻitehia ʻoe e tiʻatiʻa mai i roto i te tahi mau vāhi, i roto i te hōhoʻa, Māʻohi Nui Terre de Marchandise, tē ʻitehia ra ʻoe i roto i te tahi fifi fenua, teie ia i te tuhaʻa nō Punaʻauia. E aha tā ʻoe hinaʻaro ra ʻo ʻoe i niʻa i te taʻaroa i niʻa i te parau o te mau fenua, e hinaʻaro e faʻaʻite nā roto i teie hōhoʻa? E māuruuru paʻi tātou i te fārereiraʻa. Māuruuru tō te metua nō Mahana. Faʻaʻite ra i tōna manaʻo. Te parau o te fenua o tā Tahiti i teie mahana ʻua riro i mira faufaʻa. Te peʻapeʻa o tā Tahiti i teie tau, fenua e moni. Nō te tātararaʻa i te reira fifi. Tē manaʻo ra tātou e te feiā poritita i teie mahana e te taʻatoʻaraʻa vaha o te mau tāvana, nā te tiripuna a te hau farāni, te tiripuna ʻāpī, e faʻanaho, e faʻaʻāfaro, faʻatītīʻaifaro te parau roa i te parau i teie taime, roto i te maororaʻa, te hiʻoraʻa, te mau ʻohipa, ʻaita teie tiripuna e riro, e faʻatītīʻaifaroraʻa te parau o te fenua o tā Māʻohi. Roto i te faʻaauraʻa e te hau farāni, roto i te taeraʻa mai te hau farāni i tō tātou fenua, faʻaau Pōmare pae, hōʻē faʻaauraʻa, 29 nō te 1880. Te faʻatura, te faʻaʻite ra te hau farāni, te ʻo Pōmare pae, ʻia tuʻuhia te hōʻē tiripuna māʻohi. ʻAita i parauhia tuʻuhia mai hōʻē tiripuna farāni māʻohi, ʻaita. tuʻuhia mai te hōʻē tiripuna māʻohi, e nā te māʻohi e haʻavā te parau o tōna fenua. E aha te tupu i te muri mai i te mau faʻanahoraʻa ʻohipa, ʻo tāʻu ia e ʻaro ra e faʻaʻite i te hau farāni e te feiā e faʻatere ra i te fenua. I faʻaturahia te mea mātāmua o tā te hau farāni tarima. 29 nō tiunu, 1880. E parau ai vau i te parau, e faʻaroʻo mai te taʻata māʻohi. E onoono ai au te parau, te parau. Nō te mea ʻua pohepohe te taʻata māʻohi i roto i te tarimaraʻa. Taʻa ʻē noa atu ā te mau parau, tā te poritita, tā te taʻata e ʻaita ra ʻua hoʻo Pōmare Pae i tōna fenua, ʻaita Pōmare Pae i hoʻo tōna fenua. Tauatini e tauatini, nehenehe e tiʻaturi i teie mahana, roto i tāʻu tuatāpaparaʻa e tā te hau farāni pāpaʻi, e 3000 taʻata māʻohi ʻo tei pohe, roto i te taime i tae mai te hau farāni i te fenua. E aha, mea nāhea, mea nā roto i te tahi ʻaroraʻa, te tahi faʻaauraʻa. Roto i te mau tamaʻi tupu, i Mahaena, i Faʻaʻā, i Papeʻete, i Punaʻauia mā, tau taʻata Tahiti. Teie mahana, tē ravehia ra te faʻanahoraʻa a te papa, mai te tā te metua e parau ra, tā te metua, mai te ture tīvira e faʻanaho nō tō tātou, te parau o tō tātou fenua. ʻAita e haere. ʻAita e haere. Te tumu i ʻoutou i te au te ʻaroraʻa te parau o te fenua mai i Punaʻauia. Tē ʻite atoʻa ra vau, ʻite manuia. Mai te peu e rave noa mai te pāruru e ʻafu i te pāruru e hiʻo e pāparau noa, ʻaita e haere. Teie mahana, ʻua oti teie hōhoʻa, tā ʻoutou i faʻanaho mai. Te parau nō te parau o te fifo. Mea faufaʻa rahi te parau nō te mea te ʻōmuaraʻa ʻua haere atoʻa atu, mai te ʻōmuaraʻa hoʻi te faʻanahoraʻa. Tītauhia ra te fifo i teie mahana, e haʻavā i te mau hōhoʻa roto i te parau quartier tō tātou. ʻUa haʻamata, ʻua haʻamata. Roto paʻi i te parau tiʻahapa i ʻō i te Mauri. I Titioro mā, i Faʻaʻā mā, i roto i te mau vāhi, te reira te nūnaʻa tē vai ra. Nō te mea tō tātou nūnaʻa tātaʻi tōna e haere. I parau nā hea ʻōna haere mai ʻō, i Pāʻōfaʻi mea mātaʻitaʻi. I tōna haere mai nō te mea, ʻaita tāna e moni, ʻaita tāna e faʻanahoraʻa. Mea faufaʻa rahi rā e haʻavāhia atu iāna, nō te faʻaʻiteraʻa i te mau ʻohipa e tupu ra i roto i te moana Patifita, e te mau fifi tā tātou e fārerei ra i teie mahana. Tauari, i roto i te faʻanahoraʻa tiʻaʻau-atoʻa-hia ra te taiete a Pōrīnetia Tahi, terā te tahi pāhonoraʻa, i te parau ʻia fānaʻo te taʻatoʻaraʻa, ʻeiaha ʻo Tahiti noa, tō te mau motu e tō te Aotearoa atu, ʻua haʻamata. ʻOia, i pāhonoraʻa i te manaʻo o Joinville, i te manaʻo o terā pāpā nō te fenua ʻEnata, tē vai ra terā faʻanahoraʻa fifo hors les murs. Tōna auraʻa ra, muri mai i teie nei hepetoma i te fare Tauhiti Nui, tē teretere ra te tahi tōmite nō te haere haʻapuroro i teie nei mau hōhoʻa. ʻUa tupu i te fenua Makemo, ʻua tupu i Hao, ʻua tupu i te mau pae Raromataʻi mā. I teie matahiti e haʻapurorohia teie nei mau hōhoʻa i te fenua Wallis et Futuna, tē ʻimi ra te tōmite i te tahi mau faufaʻa, pātururaʻa ʻia tere atu te tahi mau pupu ʻohipa nō te haʻapurororaʻa teie nei mau hōhoʻa. E terā manaʻo tā Joinville e faʻaʻite ra, terā atoʻa hoʻi te manaʻo o te mau taʻata i feruri i te parau nō te fifo, ʻoia hoʻi e tomo roa i roto i te mau ʻutuāfare, ʻia fānaʻo tō terā nūnaʻa i raro roa i te parau nō te mau hōhoʻa, e faʻatiʻa ra i te ʻāʻamu o tō tātou nei oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. ʻA pae matahiti teie nei, te haʻamataraʻa, te ʻāfaʻi atoʻa nā roto i tō tātou mau tuhaʻa ʻoire, te mission, ʻua ravehia na te reira faʻanahoraʻa. Te vāhi faufaʻa i teie mahana, Manuari, nō ʻoe, ʻua mātauhia ʻoe, tā ʻoe mau hōhoʻa i roto i tā tātou mau ʻāfata teata, ʻa tahi ra hōhoʻa tā ʻoe e ō atu ai i roto i te taurua o te fifo? ʻAita, te piti ra o tāʻu hōhoʻa i ō i roto i te fifo. E te mātāmua ra, i 2015. Te iʻoa ʻo Fetia ia, te parau o te hōʻē taʻata e cancer ia tōna. E maʻi. E maʻi. Maʻi mārire. E fārerei ʻōna i te hōʻē tūpopoʻu. E te tūpopoʻu e parau iāna e aha e faʻaoti tōna oraraʻa ʻōhie. E te tūpopoʻu parau atu iāna e faʻaitoito. Faʻaitoito faʻahou. ʻAita i tae tō ʻoe hora. Terā ia. Tē vai ra te tahi ʻōpuaraʻa nā ʻoe? Pāpaʻi ia te tahi mau ʻāʻamu nō tō tāua nūnaʻa? E hinaʻaro vau e haere i te fenua Aotearoa, ʻo te fenua Australie, nō te faʻaʻite i tā mātou ʻāʻai. Māuruuru maitaʻi ia. Ruti, te parau nō te fenua, parau rahi hoʻi, mai terā tā tātou e faʻaroʻo noa ra. E aha te poroʻiraʻa i teie mahana, e aha te nehenehe e poroʻi i te feiā e mātaʻitaʻi, e aha tā rātou e nehenehe e ʻapo mai i roto i te hōhoʻa, e nehenehe paʻi e tauturu i te mau ʻōpū fētiʻi? Nehenehe teie hōhoʻa, nō te haʻamanaʻoraʻa ia ia rātou te ʻohipa e tupu ra i niʻa i tō tātou fenua, ʻeiaha paʻi ʻia moʻehia. E terā atoʻa nō te faʻaʻiteraʻa ia rātou, tē vai ra te mau rāveʻa, tei roto noa ia tātou te faʻanahoraʻa. E tē vai ra te ture nō te pārururaʻa ia tātou, terā noa tāʻu hinaʻaro nei e parau, ʻia parau nei paʻi tātou e fenua. Parau atoʻa ia tātou tō tātou tiʻaraʻa māʻohi. Tō tātou tiʻaraʻa, ʻaita e taʻata tumu faʻahou, e tiʻaraʻa farāni tō tātou, haʻavāhia tātou i mua i te ture farāni, e nā te farāni te faʻanahoraʻa popaʻā e haʻavā nei ia tātou. ʻAita tā tātou faʻanahoraʻa faʻahou, ʻaita ia tō tātou tiʻaraʻa māʻohi faʻahou. E faʻaturahia ra. E faʻaturahia ra, e terā, e pauroa teie mau fifi fenua, nō teie te tumu. Nō teie tumu, ʻaita tō tātou tiʻaraʻa māʻohi. Tauariʻi, tei roto ʻoe i te tōmite hiʻopoʻa i teie matahiti. Terā ʻaravihi tō ʻoe i te pae nō te pāpaʻi veʻa tāmau mau hōhoʻa, tē tiʻaturi ra ʻoe terā te tahi tuhaʻa e nehenehe e tauturu maitaʻi atoʻa ia ʻoe, i niʻa i tō ʻoe tiʻaraʻa i roto i te tōmite hiʻopoʻa? Pēneiaʻe paha terā te tumu i māʻitihia ai e te pū a Pōrīnetia Tahi e tomo atu i roto i te tōmite, nō te mea i roto i te rauraʻa o te mau mero, nā mero e hitu e vai ra i roto i te tōmite, mea taʻa ʻē te tiʻaraʻa e te ʻaravihi o terā, tē vai ra te ʻaravihi o te hōʻē vahine nō te fenua Samoa, e pārahi ra i te fenua Niu Terani, nāna i haʻamau i te hōʻē tahua natirara nō te faʻatiʻaraʻa i te ʻaʻamu o tō tātou mau nūnaʻa, Éric Barbier te peretiteni, taʻata ʻaravihi atoʻa nō te tāviriraʻa hōhoʻa i te fenua Farāni, e piti, e taʻata tāviri hōhoʻa kumuhina, tei haru i te rē i te matahiti, Joe Wilson, nō te fenua Vaihī, Jacques Vernaudon, taʻata ʻaravihi i te pae nō te ʻāʻai o te mau fenua nō Oteania, o te mau reo, tōʻu tō nei tāvini, tōʻu nei tōroʻa hoʻi i te pāpaʻi veʻa, te faʻatiʻaraʻa i te ʻaʻamu o te oraraʻa i roto i te mau veʻa parau ʻāpī, e ʻia hiʻo vau, ʻia toʻa atu paha te ʻaravihi o terā e terā e terā, pēneiaʻe nā te reira e tauturu ia mātou, i roto i te parau nō te māʻitiraʻa i te mau hōhoʻa e tuʻuhia mai i roto i mua i te aro o te tōmite. Te auraʻa, tē tūtonu atu ra te manaʻo i niʻa ia ʻoutou, te tōmite hiʻopoʻa, nō te mau hōhoʻa. Hōʻē anaʻe hōhoʻa tā tātou e ō i roto i te hiʻopoʻaraʻa a te tōmite, te Rurutu Terre de Umuai, ʻo tei tāvirihia e Virginie Tetorofa. ʻOia, i te poʻipoʻi tōʻu faʻaroʻoraʻa i te mau manaʻo tei rātere i te taime a tupu ai te vauvauraʻa manaʻo, i reira atoʻa tōʻu feruriraʻa i te ʻiteraʻa i te teimaha o te hopoiʻa i hurihia mai i niʻa iho i tō mātou nei tua, nō te mea, e māʻiti atoʻa te feiā mātaʻitaʻi i te mau hōhoʻa tā rātou i au. E māʻiti te tōmite i tāna mau hōhoʻa, e rave rahi matahiti, eʻita hoʻi te manaʻo e tūʻati tō te feiā mātaʻitaʻi, tō te tōmite, e tāmata rā mātou e ʻimi i te mau rāveʻa, ʻia ʻore e piri pae, e hiʻo pae i te hōʻē hōhoʻa, e hiʻo rā i te faʻatiʻaraʻa ʻaʻamu, te hōhonuraʻa o te tumu parau, mea nāfea tō te tāparau tātararaʻa i tāna ʻaʻamu, te nehenehe o te mau hōhoʻa, te taʻata tāna i uiui, nō te mea, te taʻata uiui, ʻo rātou atoʻa te, e parau tātou te aʻo o teie nei hōhoʻa, e hiʻo tātou mea nāfea te faʻanahoraʻa o teie nei mau hōhoʻa. Māuruuru maitaʻi e Tauariʻi, teie nei ʻite ʻoe faʻaroʻo faʻahou ia e tae roa atu ā pō mahana pae. Nō teie hoʻi ia tumu parau, faʻaea māmū noa hoʻi ʻoe, tiʻa atu ia mātou e hara te faʻaotiraʻa. Joinville, e aha te manaʻo e hōroʻaraʻa i roto i te feiā haere mai mātaʻitaʻi, e nehenehe rātou e ʻapo mai i roto i te hōhoʻa Māʻohi Nui Terre de Marchandise? E te hōhoʻa tei pātahia e Benoît e Jeanne, tō ʻoe faʻaʻiteraʻa te reira o te ʻohipa e tupu ra i roto i tō tātou fenua, noa atu paʻi ʻia haere roa atu i te hōhonuraʻa o te ʻāʻai o te parau o te fenua. Te faʻaʻiteraʻa rā i te taʻata māʻohi tē vai ra tōna fifi. E te māuiui ra te māʻohi i teie mahana, e pāparau tō tātou mau metua, tē faʻaroʻo ra tātou i te reo. Nāfea e tātara te fifi? Nāfea? ʻUa pohepohe te tahi parau, e pohepohe ā. E riro rā teie mau hōhoʻa, e faʻaʻiteraʻa ia tātou nā, e ara paʻi te ʻohipa e tupu ra. E ara, e faʻaea noa, e mātaʻitaʻi noa, rā, e hiʻopoʻa noa, ʻaita, e ara, e rave i tā ʻoe tuhaʻa nō te pārururaʻa, e nō te faʻatiʻaraʻa i tō ʻoe nūnaʻa taʻata, nō te mea, te parau o teie fifi mea faufaʻa rahi. Te vāhi fifi rā o te nūnaʻa māʻohi, pēneiaʻe, e tāvirihia te mau hōhoʻa roto i te Pōrīnetia Tahi nō te haʻapurororaʻa i roto i te nūnaʻa, ʻia nehenehe paʻi te tāʻatoʻaraʻa e mātaʻitaʻi. E mea rahi atoʻa te mau faʻahuru-ʻē-raʻa, te feruriraʻa o te taʻata ʻeiaha ʻōna e hiʻo te ʻohipa e tupu ra i tōna fenua. Tē taʻa ra ia tātou, te taureʻareʻa i teie mahana, ʻia mānini e reira rātou. Te mau metua rā mai ia tātou i teie mahana, e faʻaroʻo ra te parau o tōna fenua, tōna ʻāiʻa, tāna mau huaʻai, tāna e vaiiho mai, tā rātou ia e manaʻo ra i teie mahana, nāfea rātou i te ora ananahi. Te hōʻē parau i tā hinaʻaro e parau. ʻAita te māʻohi e tiʻa i niʻa i teie mahana roto i te parau o tōna fenua, ananahi e riro ʻōna i ʻō ra i tōna iho fenua. Faʻanahoraʻa teie e tupu ra. E ʻere te hiʻopoʻaraʻa noa, e tupu teie peu, nō te mea taʻata moni, ʻua ora ʻōna. Taʻata māʻohi, ʻaita i haere te haʻapiʻiraʻa, ʻaita i haere te haʻapiʻiraʻa teitei, ʻaita tōna fenua, i tōna e ora ananahi. E riro ia ʻōna ei ʻōvere, e riro ʻōna ei ʻōvere. Tei roto i te tātou te faʻanahoraʻa a te papa, tē tā tātou e pāparau nei. Faʻanahoraʻa tē tā te papa e faʻanaho ra nō tātou. E ʻere faʻanahoraʻa nō te māʻohi, haʻamaitaʻiraʻa teie i te papa, te ʻohipa tā rātou i rave i niʻa iā tātou. E aha rā tā tātou te māʻohi, ʻohipa e nehenehe e rave nō te pārururaʻa iā tātou i te ʻohipa e tupu ra, i te parau o tō tātou mau fenua, te pārururaʻa i tō tātou mau fenua. Terā atoʻa rā hoʻi te tahi rāveʻa, e nehenehe atoʻa tātou e mātaʻitaʻihia mai nā rāpae, nā te fenua Farāni, teie faʻanahoraʻa tā tātou, e faʻaroʻo, tē vai ra tō tātou nūnaʻa māʻohi e pārahi ra i te fenua Farāni, tē faʻaroʻo tāmau atoʻa ra teie nei mau faʻanahoraʻa tā tātou, tē piri ra tātou, te hopeʻaraʻa o tā tātou nei faʻanahoraʻa nō teie nei taharaʻa mahana, e pūhaʻuraʻa, Jeanne, e aha te manaʻo nō ʻoe, tē vai ra te tahi mau ʻōpuaraʻa atoʻa tā ʻoe, mau tumu parau tā ʻoe e pāpaʻi ra, ʻua faʻaineine, ʻaore rā ʻua ineine? ʻAita, tē faʻaineine ra mātou ʻo māua, mea ʻo Benoît, parce que, nō te mea e ʻere te hōhoʻa hopeʻa, e piti tā tāua hōhoʻa tā tāua e rave nei, e tē tīaʻi noa nei au te haʻamataraʻa. ʻUa ineine te tumu parau? ʻUa ineine, ʻua ineine, ʻaita rā ʻua noa te tāviriraʻa. ʻAita rā ʻua hōroʻa te tumu parau, ʻaita i mahana, te mau taime i muri e pāpū atu ai, ā. Tāʻu noa ia e hinaʻaro e parau. ʻA haere mai, ʻa haere mai e mātaʻitaʻi te taʻatoʻaraʻa o te hōhoʻa i tāpeʻahia mai, nō te mea e faufaʻa teie, nō tō tātou noa ia nūnaʻa, nō tō tātou noa e haʻamāramaramaraʻa i roto i teie taʻatoʻaraʻa o teie mau fenua, mai tā taua ariʻi parau mai aʻe ra, e faufaʻa tumu teie. Nō te mea, e putaputa te ʻāʻau, e tāʻu e nehenehe e parau, ʻaita ʻoutou e tātarahapa. Haere atu ia e mātaʻitaʻi, manaʻo poto noa, Roti. ʻAita, ʻeiaha e hoʻo tō tātou fenua, te moni, tāpeʻa tō tātou fenua. ʻEiaha e vare te taʻipu nō te moni. Terā te hīmene, ʻa pāruru ia tātou. Tātou, tā tātou mau tamariʻi, ʻa here ia tātou, e hāmani ʻino ia tātou, ā? Nō te mea te fenua, e māmā teie. Tō tātou metua vahine teie, tō tātou metua vahine teie. Pauroa te mau mea atoʻa tei roto, te māʻa pauroa, mau huru. Joinville, te tahi manaʻo haʻapoto ra. Pōrīnetia Tahi, e te pū Fifo i te faʻanahoraʻa te reira tāpura ʻohipa, nō te mea mau mea te reira e mārama mai te taʻata. E tē vai ra te mau uʻi ʻāpī rā, māuruuru roa ia Manariʻi, nō te mea tē taʻa ra ia tātou i teie mahana, tē mahuta mai ra, tē mahuta mai ra te uʻi ʻāpī. E hōʻē teie, tē vai faʻahou roa tō muri. Te faʻaʻiteraʻa te reira e ʻaita tātou e vai noa i roto i te faʻanahoraʻa pōiri, e nā roto i te mau faʻanahoraʻa haʻamāuruuru ia Wallace Kotara, ia Faʻaterehau atoʻa Heremoana, i roto i tā rātou haʻaraʻa i te ʻauʻa, i faʻanahohia i te faʻanahoraʻa, e nehenehe ia tātou e haʻaparau. Nehenehe ia tātou i ʻite. Māuruuru. Manuari, tē vai ra te tahi manaʻo, pūʻohuraʻa nō ʻoe? Māuruuru ia ʻoutou, māuruuru ia Pōrīnetia Tahi, e hinaʻaro vau e parau teie nō te mau uʻi ʻāpī, ʻia fārerei ʻoutou i te nehenehe o tō ʻoutou hiroʻa tumu. E aha faufaʻa? E aha faufaʻa ia mā. Manaʻo raʻatira, tei iā ʻoe ra te parau hopeʻa. ʻAita, manaʻo hopeʻa, tē hiʻo ra vau iā Jeanne Fanariotis, tae noa atu iā Manuari Bonfin. ʻAhiri e taime tōʻu nō te haere tāviri i te hōʻē hōhoʻa, e haere vau tāviri i te hōʻē hōhoʻa i niʻa iho i te tumu parau nō te rāhui. Nō te mea, tōʻu taʻata huʻa e 7 matahiti. Mea au nāna haere hiʻo teie. Te uiraʻa i teie mahana, e aha paʻi, mai te mea ʻaita tātou e rāhui tā tātou faufaʻa, e aha paʻi tā tātou e vaiiho nō tā tātou huaʻai tamariʻi ananahi. ʻAhiri e taime tōʻu, e tāviri roa hōʻē hōhoʻa i niʻa iho i te parau nō te rāhui, nō te mea ʻia haere tātou i te pae Tuamotu mā, e parau te Paʻumotu ē tē haere ra teie te rāhui. Te vāhi ia, i reira te ʻōpaʻa i te haʻaputuraʻahia, i reira te Paʻumotu e tiʻa i tōna ora. Terā. Tāna faufaʻa. Māuruuru maitaʻi iā ʻoutou tō ʻōpae, tei ʻāmui mai i roto i te faʻanahoraʻa nā tātou Hanavevo. Tā tātou te faʻanahoraʻa Hanavevo hopeʻa, i te mea e tahuri atu tātou mai te hepetoma i muri nei i roto i te faʻanahoraʻa o te mau māʻitiraʻa ʻoire. Hopeʻa atoʻa tā tātou faʻanahoraʻa Heiva, terā rā, te poroʻi